สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. A tcuhˉ tcuhˉ leh ve taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ vaiˇ jaˇ k'oˆ ma teˇ hkui le te caˇ te dawˬ a k'o, yaˇ kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ maˍ a k'o le, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ awˬ lawn le teˇ hkui teˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. A tcuhˉ leh ve le 12 naˍ hti hk'e leh law le. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Laˬ oˬ ve mehˍ, laˬ oˬ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. G'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Ngaˇ teˇ mehˆ maˇ yuˬ baˬ lawˬ le. Suˍ naˆ hoꞈ te aˉ lawˬ le. Awˬ nyi le, teˇ hkui gu laˇ piˇ heꞈ le. Hawˉ ceh jaˇ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. Kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh le hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ le, hk'e hk'e le, le yaꞈ puiˉ haˉ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a chehˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e hk'e le, kaˇ daꞈ laˇ laꞈ naw peuˬ tiˉ nyiˉ taˍ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ, chi le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Awˬ leh awˬ leh naˍ, awˬ leh awˬ leh naˍ. Ca peuˬ dawˬ peuˬ g'aˇ k'o le. Teˇ chi ve hk'a ve le. Hk'a ve ni sa. ก็ไม่เป็นไร ก็กำลังค้าง ก็ยังไม่ได้แชร์หรอก Teˇ hkui awˬ hk'e tcuhˉ chehˇ tawˆ laˇ shaˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ e chehˇ ve le, ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le, ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. G'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ le hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ chehˇ chehˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 390 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, 390 g'aˇ le. Hk'e te leh, YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la peuˬ k'o le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le hto a laˇ mehˍ le. Hto laˇ mehˍ. Messenger hpawˇ taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ te keu laˇ kaꞈ le Messenger hpawˇ le. Taˇ te keu laˇ heˆ le Messenger hpawˇ. Te keu laˇ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a le, chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw. Messenger hpawˇ k'awꞈ te keu laˇ k'o leh awˬ hkuiˉ puiˍ a k'awꞈ taiˍ ve k'o te keu k'o. 216 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ aw le. Loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha shehˆ chi shehˆ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Ha lehˬ puiˉ leh law nyi a ve yoˬ mehˍ ceˇ. Yoˬ laˇ. สวัสดีครับ ได้ยินชัดครับ Kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. ทางนี้ก็ได้ยินชัดเจนมากเลยครับผม le. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ a pehˉ kaꞈ suhˉ ve teˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ yaꞈ puiˉ. Le, a pehˉ le, effect gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ k'o htawˇ kaꞈ le, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ le ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve COVID hpehꞈ ve a lo hk'a caweh naˍ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ chehˇ sha la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, a lo awˬ ha kaꞈ htawnˍ feu laˇ law le. Daꞈ ve yoˬ le, haˆ haˆ na-e piˇ le, chehˇ sha la-oˬ ceˇ le. Chehˇ sha la-oˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le a ciˉ hto feu a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Ngaˬ geh awˬ a sheh htaˇ mvuhˇ naˉ leh a ciˉ cehˇ laˬ-oˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ laˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ shehˍ ceh teˇ g'aˇ mawˬ le, mvuhˇ tawˍ tawˍ teˇ g'aˇ leh, mvuhˇ kaꞈ naˉ-oˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le, a sheh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ yoˬ le. Hk'e k'o chehˇ ve kaꞈ le, hto feu laˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaˇ gaˇ ve mehˍ le. ครับผม Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le, hto laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, ngaˬ hui geh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. A sheh, laiˉ hpawˇ tawˇ k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ k'oˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ma le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ k'oˆ chehˇ mawˬ le, ngaˬ hui geh awˬ maˇ laˬ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ teˇ kaꞈ le le hk'a zehˇ maˇ laˬ laˇ k'oˆ ma le, teˇ kaꞈ laˬ teˇ kaꞈ maˇ laˬ hk'e k'ai ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o le, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ naˉ le, 12 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ law naˆ mehˍ. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve le, chi lehˬ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ เพจ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve hk'e te le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ lo le teˇ haˉ le le tawˆ chehˇ ve Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Laiˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ chehˇ a mvuhˇ teˇ hkui g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like le g'a ga กดถูกใจ le กดไลค์ g'a te laˇ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le taˇ luˇ piˇ le awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la ve law k'o naˉ le, le awˬ hkawˇ bvuhˬ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ naˉ co lo k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook hpawˇ kaꞈ co lo k'oꞈ ehˉ cawˬ le co nawˬ hui mawˬ ve maˇ nyiˉ keu jaw yoˬ k'o teˇ pawˆ nyi a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ nyi a laˇ k'o co ve chi awˬ hk'e teˇ haˉ le le nawˬ ngaˬ hui keu a laˇ k'o nawˬ jehˬ tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve a. Co ve a nyiˉ keu a k'o ngaˬ hui keu a laˇ ve teˇ pawˆ le le nawˬ jehˬ tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Awˬ tcuh tcuh hk'e k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e loꞈ la gaˬ ve teˇ g'aˇ le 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 กดไลค์ กดแชร์ k'oˆ ve, กดไลค์ กดแชร์ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a mawˬ piˇ k'oˆ chehˇ naˉ le. Hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ co lo k'awꞈ ehˉ kaꞈ teˇ hk'e, co lo k'awꞈ ehˉ nyiˉ kaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve le. Dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ le le keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Tawˆ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, co teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi nyi gaˬ-oˬ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ le, vaiˇ jaˇ le. Teˇ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ peuˬ la yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi le. Yaꞈ nyi chaw yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ nyi hiˉ nyi chi nyiˇ hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Hk'e k'o le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh hiˉ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ taˍ leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ lawn peuˬ te law teˇ haˉ le le hk'e le yoˬ le. Hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ law teˇ law e. Nyiˇ law teˇ law k'o le ngaˬ hui kaꞈ maˇ kaˇ k'o kaˇ gaˇ, kaˇ k'o nyi ma maˇ sha ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Covid 19 naˍ beuˬ lonˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le. Peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ le. Le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ naˍ maˇ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ ceˇ le, laiˉ law cawˬ mehˍ le. A meh teˇ hkui ngaˬ hui teˇ law peuˬ teˇ law le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ saꞈ ca hkaˇ bon awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ le, yawˇ hui paˆ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ chehˇ law le laiˉ g'aˇ le. Hk'e k'o, ca hpuiˇ sehˉ ca teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ meuꞈ keu suhˍ suhˍ chi ngaˇ ma piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ puiˉ awˬ lawn mehˍ le, teˇ puiˉ awˬ lawn mehˍ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ law na chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn suhˍ chi ngaˇ ma piˇ laˇ ve chi hk'e hpu maˇ peuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ป่าไม้ hpaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ yoˬ le, อำเภอป่าไม้ hpaˇ lehˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ chehˇ ve le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ mehˍ le. Hk'e te leh ป่าโมก hk'aˇ awˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ leh gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ le, ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ le. G'a hpaw keu a sheˍ ve yaꞈ puiˉ kaꞈ haw jaˇ leh, chaw paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ mawˬ peuˬ a le. Hk'e k'o a pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Meuꞈ keu suhˍ leh nyi ma suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˇ na va awˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Saꞈ ca hkaˇ bon mehˇ na va le, mehˇ na va k'o hk'e, mehˬ aiˇ yoˬ, mehˬ aiˇ, mehˬ aiˇ hpawˇ laˇ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Ngaˬ nyi ma geh awˬ ceˇ hkawˇ mehˍ maˇ laˬ ve. Oˇ shu geh awˬ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ lawˬ le. Hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh, awˬ lehˬ awˬ mehˍ ceˇ le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ lehˬ awˬ ceˇ le. A puiˉ a ngaˬ hui kaꞈ lehˬ awˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ uˉ hpu caˇ ve ceˇ, ngaˬ awˬ ยำวุ้นเส้น te caˇ ve le. Awˬ lehˬ sheˍ leh teˇ hkui jeˇ a leh awˬ poˍ hto hk'awꞈ nawˉ leh te law le ngaˬ. Hk'e te leh, oˇ ve chi teˇ ceuˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Maˇ moˍ suhˍ leh caꞈ naw awˬ le hk'aˇ awˬ nyi awˬ maˇ moˍ te caˇ ve le yaꞈ puiˉ le. Nawˬ te a ve le. Ngaˬ te a ve mehˍ laˇ. A lo hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ le. Maˇ mehˍ k'o maˇ hpehꞈ taˍ ve le. Miˬguiˬ chi teˇ hkuˇ paˆ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hkeh caˇ ve le. Jaˇ mehˍ le. Hk'aˇ awˬ nyi awˬ maˇ moˍ te, hk'aˇ nyi awˬ kaꞈ ธรรมดา mehˆ yoˬ, hk'aˇ nyi awˬ ดำ te ve le. Caꞈ naw naˆ yuˬ te a ve le. Maˇ moˍ suhˍ le hk'aˇ awˬ nyi awˬ maˇ moˍ te a ve naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˉ. Hk'e te leh nawˬ te caˍ laˇ ve laˇ yeˬ yaˇ. Hk'e te leh yeˬ yaˇ k'a yaˇ te caˍ laˇ ve le. Caˇ vuiˬ k'o hk'aˇ leh te caˍ laˇ ve le. Hk'e k'o va vi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Kuˇ hteˆ hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ a. Shu geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ leh mehˍ saꞈ ca hkaˇ bon a. Ceˇ mehˍ chi teˇ taw a laˬ hkawˇ yeˬ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw maˇ laˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ feu a laˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ e hk'aˬ teˇ taw laˬ naˍ le. Kehˉ nawˬ e ceˇ daˇ oˇ hpawˇ kaꞈ le. Oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ shu geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lo le. Ha lehˬ puiˉ jaˇ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon. G'a ha lehˬ ve mehˍ a viˉ teˇ hpaˍ. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ k'oˆ ve. Ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ ve ceˇ. Ca hkaˇ bon 50 hk'awꞈ hpaˇ ve mehˍ le. Lawˇ pfuhˍ k'awehˇ, lawˇ pfuhˍ k'awehˇ suhˉ ve a mui shaw ve. Ha lehˬ tuˬ te laˇ ve mehˍ. Nawˬ a suhˉ ve peꞈ laˇ chehˇ ve a pehˍ teˇ hkeh. A pehˍ chi kaꞈ suhˉ ve piˇ laˇ jaˇ ne hk'aˬ hk'e te leh naˍ. Laˬ g'awˇ kaꞈ suh jaˇ. Mawꞈ k'aw kaꞈ k'oˆ k'oˆ te leh huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ hehˉ nawˬ. Tcuhˉ jehˇ tcuh taꞈ. Le, k'o YouTube hpawˇ kanˉ te jaˇ leh huiˍ jaˇ hehˉ k'o, USA Lahu YouTube kaꞈ le, a viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ muiˬ keu suhˍ kaꞈ ngaˇ maˍ feu laˇ leh, a lo hamburger kaꞈ teˇ maˍ feu laˇ law le. A viˉ paˍ-oˬ, hamburger kaꞈ meuꞈ la ve le, hk'a heh te jaˇ leh, hamburger maˇ g'a caˇ mvuh jaˇ mehˍ. A viˉ paˍ le, awˬ ha ceh feu laˇ ve g'uˇ piˍ maˇ bvuhˆ k'oˆ piˇ. Yoˬ yoˬ yoˬ, a viˉ paˍ kaꞈ viˉ maˍ nawˉ, Minnesota hpawˇ chehˇ ve mehˍ. America mvuhˇmiˬ hpawˇ le. A suhˍ k'ai sha laˬ sha laˇ k'o le, a pa caꞈ lonˉ a mehˍ na hteˇ leh awˬ hk'e, a viˉ paˍ hui viˉ ma hui kaꞈ k'awꞈ la naˍ. Le, hk'e k'o le, ha lehˬ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ le, chaw pawˆ pawˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ cehˬ ve feu taˆ laˇ chehˇ ve le, chaiˇ praˇ kaˇ hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ hu saˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ naˆ jaˇ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ te chehˇ ve leh awˬ ceˇ mehˍ le. Le, hk'e k'o hto laˇ ve awˬ bon jaˇ naˉ. Hk'e k'o, oˇ ve yaꞈ puiˉ awˬ hk'e chi ma ma kiˬ tuˬ maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, shawˉ awˬ g'aˇ jehˇ nyi, shawˉ k'o ngaˬ hko te nyi k'awꞈ gaˬ law le. Ngaˬ g'aˇ maˇ jeˇ mehˍ le, shawˉ k'awꞈ kanˉ g'a te ve law le. Ngaˬ te teˇ g'aˇ k'ai tuˬ law, shawˉ le awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca gaˇ ve yoˬ. Hko te ve le hko. Shawˉ k'o awˬ hk'e, a mehˆ hko loꞈ la k'oˆ la teˇ naꞈ g'a g'uiˇ k'ai tuˬ law. Hk'e kaꞈ teꞈ tcuhˉ maˇ heˆ le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˆ laˇ le, nawˬ hui paˇ awˬ kaꞈ le kaˇ gaˇ ve le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve hk'a peu-eˬ ve le. Teˇ hpaw-eˬ ceh tiˉ kaˇ k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law htaꞈ le teˇ geh taˍ loꞈ-e yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e chehˇ naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ ve, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˉ la mawˬ ceˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve poˬ htoˇ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ law le. Shehˍ ma tehꞈ yoˬ leh k'oˆ laˇ nehˬ, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma law kaꞈ k'oˆ laˇ le Laˇ huˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, awˬ hawˉ hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la le. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ te leh awˬ htaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law shaˍ chi hk'a pawˆ. Teˇ ha ve kaꞈ 70% tehꞈ maˇ laˬ chehˇ law mehˍ le. Hk'e te leh chaw hawˉ teˇ taw law k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ laˇ, tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% law mehˍ le. ชลบุรี ระยอง จันทบุรี leh ตราด hpawˇ lo k'o kaꞈ, hk'e te leh awˬ kuˉ hteˇ awˬ lawn k'o kaꞈ 60% law le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hpawˇ lo k'o awˬ hk'e le, ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ leh อุบลราชธานี oˇ hpawˇ lo k'o 40% hk'e laˬ chehˇ ve law le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw law k'o awˬ hk'e le, 60%, kuˉ hteˇ kaꞈ 60% hk'e laˬ chehˇ ve law mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% hk'e cawˬ taˍ law le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hk'aˇ suh law k'o naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le, laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve le, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faꞈ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ teˇ kaˬ le le kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวเบงกอล k'oˆ ve awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไซโคลน le, teˇ diˬ hpehꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa suhˉ suhˍ taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ca gaˬ la naˍ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ nyi a nyi leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve teˇ ha ve awˬ 60% le. Maˇ oˬ ve lehˬ le แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Zuhꞈ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ leh naˉ le 10 nyi hk'a gaˬ shaˍ chi hk'a bawˬ mvuhˇ yeˬ nyi a nyi k'o 40% taˍ leh 60% ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o le a ciˉ lehˬ hkehˇ ve le teˇ yanˇ le shaˍ chi hk'a bawˬ hawˬ chi hawˬ mawˬ ve awˬ shaˉ hkehˇ la ve le mvuhˇ cha lehˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o le haw ve awˬ shaˉ a ciˉ lehˬ hkehˇ la ve le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, hk'e ngaˬ hui mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te teˇ hpaˍ kaꞈ เกษตรกร teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e, mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ teˇ g'uiˬ g'a hawˇ chehˇ law, aˉ hpehˇ maˇ k'oˆ le, hpuiˇ meuˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ le teˇ geh k'awꞈ na sheˍ le. Le hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ hpawˇ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ yawˇ kanˉ te leh hk'e g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 7750 g'a ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le. A ciˉ k'awꞈ yawˇ la law ve teˇ hpaˍ-oˬ, 7750 g'aˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la law. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve chi 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. 10 g'aˇ hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, 2,84,884 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 62 g'aˇ, chaw suh ve chi 60 hawˉ maˇ yawˇ sheˍ oˇ ma teˇ hkui kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ laˇ 100 g'aˇ ve awˬ hawˉ yawˇ la laˇ kaꞈ le, nyi ma tcuhˉ sha ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ 100 g'aˇ hpaˆ 100 g'aˇ hpaˆ teˇ chehˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ caˇ laˇ chi chaw hpehꞈ ve chi awˬ hk'e yawˇ la chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve kaꞈ, a suhˉ htaˇ ve k'oˆ laˇ teˇ k'o yawˇ tiˉ yawˇ chehˇ naˉ hk'e kaꞈ, teˇ hkui kaꞈ 62 g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law maˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve chaw 7278 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, chi teˇ g'aˇ London hpawˇ chehˇ leh na chehˇ ve ceˇ. Watching from Laˇ hu yaˇ from, yawˇ Laˇ hu yaˇ London hpawˇ chehˇ a ve ceˇ. Na chehˇ ve ceˇ le London hpawˇ ve le. England chehˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ, welcome to Lahu Voice Thailand laˇ. Hi Laˇ hu yaˇ laˇ. Welcome le. Hk'e k'o, aˬ miˍ teˇ hkui hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le, chaw mawˇ hpu hk'aˬ htaˆ g'a ve chi le, aˬ miˍ teˇ hkui le, a lo na loꞈ la maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, โควิด awˬ lawn k'oˆ peuˬ laˇ. K'oˆ peuˬ ve chi teˇ taw, ceˇ mehˍ ceˇ hehˇ ve maˇ k'oˆ sheˍ le, ceˇ mehˍ ceˇ hehˇ ve. Hk'e k'o le, ceˇ mehˍ ceˇ hehˇ ve htaꞈ le maˇ k'oˆ heˍ htaˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ chi teˇ law a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve k'oˆ ma yaꞈ nyi ngaˬ ca jeˬ daꞈ a leh le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ โควิด hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ chaw dawˇ haˍ jaˇ law k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui sa taˇ tawˆ la ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. โควิด hpehꞈ leh na-oˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve naˬ ve laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la leh, maw chaweh ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'oˆ ma. Laiˉ g'aˇ k'o dawˇ maˇ jaˇ lawˬ le, dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma hpawˇ caˇ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o tzuhˆ ve le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ le, โควิด hpehꞈ ve chaw ngaˬ awˬ to kaꞈ hpehꞈ-oˬ leh le, ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve le, ngaˬ g'a hpehꞈ-a ve. Maˇ oˬ ve chaw Delta chaw, long COVID chaw, oˇ ve maˇ k'oˆ le, Omicron hk'e taw maˇ maˇ law mehˍ. Omicron long COVID a ciˉ maˇ ve law ceˇ, k'awꞈ nyi nyi ve chaw le. Maˇ naˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Omicron chaw hk'e hpehꞈ leh long COVID k'oˆ ve maˇ mawˬ heˍ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o Delta hpehꞈ ve, Delta hpehꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ 5 ha pa hk'e htaˇ hpehꞈ ve law. Ngaˬ shuˍ nyi leh 5 ha pa, 4 ha pa, 5 ha pa hk'e htaˇ le. Na geh heˍ chaw maˇ hpehꞈ ceˇ. Na geh heˍ htaˇ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ mawˬ la ve awˬ yanˇ le, 3 ha pa, 6 ha pa, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o. Hk'e k'o le, g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve long COVID a naˍ awˬ lawn chi le, naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ tuˬ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ chaweh k'awꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ le dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ chaweh k'awꞈ tawˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ laˬ hk'e teˇ hkuˇ hpaˆ le, maˇ oˬ ve COVID hpehꞈ maˇ jaˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o COVID hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ maˇ ve le, ngaˬ kaꞈ shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ, huiˍ puiˉ jaˇ ceˇ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ceˇ, uˉ k'oˍ naˍ ve ceˇ, cawꞈ naˍ ve awˬ cawˇ maˇ naˍ ve ceˇ, chi teˇ hpaˍ lehˬ long COVID awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ moˍ yoˬ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve awˬ hk'aw kaꞈ pawˇ-a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh dawˇ maˇ ve nyi ma maˇ sha puiˉ beuꞈ puiˉ ve le, a ma chiˉ te kaꞈ beuꞈ ve le nyi ma le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi COVID hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve law le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn shiˍ leh na g'a ve law k'o naˉ hk'e taw taw maˇ dawˇ maˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve le, awˬ yanˇ gaˬ k'o na e puiˉ-a le, chi ma taˇ dawˇ maˇ le. Hk'e taw taw taˇ dawˇ hkiˉ le. Hk'e k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ law. COVID ceˇ a naˍ COVID htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ-a k'o, le naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ la k'oˆ leh kaꞈ, chi hk'e kaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai law ceˇ le. Chi teˇ hkui chi yaꞈ nyi awˬ hk'e nawˬ k'ehˉ ve chi awˬ hk'e maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ tawˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chi ve htaꞈ le, shu aꞈ le maˇ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ awˬ tehˬ ve awˬ lawn hto piˇ g'a tuˬ naˉ le. Teˇ haˉ le leh ngaˬ nyi a te chehˇ ve hk'e le naˉ le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o maˇ heˆ heˆ te leh awˬ hk'e รัฐบาล hpu k'awꞈ piˇ ve chi ma oˇ ma piˇ ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e piˇ ve ceˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ piˇ ve ceˇ, oˇ piˇ a ve k'o maˇ piˇ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ maˇ piˇ a ve k'awꞈ piˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te sa taˇ maˇ heˆ teˇ g'aˇ ca k'oˆ keu k'ai ve. Sa taˇ maˇ heˆ ve hpehˇ tawˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le oˇ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo le ข้อความ loꞈ la ve laꞈ hk'aˇ nyi ve k'oˆ ve ceˇ le. Nawˬ awˬ bon daꞈ ve chaw law hpu ngaˇ ha g'a ve law mehˍ chi ve a หมายเลข chi ve ha nyiˇ keu leh ข้อมูล piˇ laˇ k'oˆ leh chi hk'e teˇ g'uiˬ ข้อความ SMS teˇ g'uiˬ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui shiˍ ve law k'o naˉ a shu yawˇ to yawˇ faˍ g'a ve le. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve awˬ ceuˬ law tehꞈ shaˍ laˇ k'o le, mvuhˇmiˬ yaˇ na g'a laˇ k'o le shu kaꞈ heˍ caˇ maˇ g'a-o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ shu biˬ shu heˍ caˇ ve hk'e k'o shu ve naˉ le. Oˇ hk'e k'ai ve le. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ kehˉ call center kaꞈ ceˇ. Call center kaꞈ cawˬ k'o oˇ ve chi teˇ hkui ve teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve chi a, nawˬ hpu awˇ ngaˇ hinˉ hk'e awˬ leuˉ g'a oˇ keu cawˇ e law, teˇ hkui a caˉ k'awꞈ oˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la ve law mehˍ le. Ngaˬ awˬ chawˇ kaꞈ oˇ hk'e te laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ maˇ hk'awꞈ piˇ law le, yawˇ g'a caˇ ve yoˬ chi. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ sa taˇ chi hk'e ca g'aꞈ mi a leh maˇ g'aꞈ mi chaw teˇ hpaˍ law k'o tawˇ pa law k'o shu hpu oˇ keu laˇ leh, nawˬ shu hpu heˍ caˇ ve law mehˍ, shu nawˬ oˇ hpiˇ ve law haˉ k'awꞈ te laˇ k'o, oˇ hk'e k'oˆ leh ca oˇ piˇ ve pa taw leh, yawˇ mawˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shu k'awꞈ yuˬ k'ai law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'e le ve, nawˬ ve ba chi hk'aw oˇ hpiˇ e law k'oˆ la k'o kaꞈ le, ธนาคาร ca caˉ daꞈ e g'a k'oˆ piˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ mawˇ oˇ keu ve yawˇ oˇ loꞈ laˇ ve yaꞈ piˇ hk'aˬ ma kaꞈ, ธนาคาร hk'aw ca k'awꞈ caˉ daꞈ e k'oˆ piˇ a ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ ve law. Chi ve hk'e yawˇ heˍ caˇ tuˬ ve, nawˬ mawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'ehˉ tawˆ tuˬ te chehˇ ve law le mehˍ le chi. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ g'a te ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca haˍ jaˇ le shaˍ ca hk'a bon a. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve law k'o, yehˇ hpawˇ law k'o hto haˍ jaˇ le. Maˇ haˍ yehˇ sha jaˇ. Maˇ haˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, hpu teˇ ha cawˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ vuiˬ g'a la ve naˉ le. Mawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, maˇ heˆ hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ leh le shaˍ ca hk'a bon a le. Hk'e k'o caˇ le ceˇ hehˇ hpawˇ k'ai shaˍ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e chehˇ le naˉ le teˇ geh nyi a nyi shaˍ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ le, le shaˍ ca hk'a bon le nyi a nyi shaˍ. Ceˇ hehˇ hpawˇ le, ceˇ hehˇ hpawˇ chi awˬ hk'e RT-PCR tehˆ g'a ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve. Hk'e k'o ngaˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi gu na g'a ve awˬ 12 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ lo ha shaˉ chehˇ ve 161 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ATK tehˆ g'a ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi law k'o caˇ laˇ yawˇ la law mehˍ ceˇ ha kaꞈ le. 10,168 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ ceˇ hehˇ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o ceˇ hehˇ kaꞈ teˇ a hpeuˇ le le biˇ a law le, 18 a hpeuˇ teˇ kaꞈ le le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve diˇ diˇ yoˬ le. Ceˇ hehˇ อำเภอเมือง hk'aw a ciˉ k'awꞈ maˇ jaˇ law yaꞈ nyi 251 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 251 g'aˇ cawˬ law ceˇ hehˇ อำเภอเมือง hk'aw awˬ leuˉ law k'o hk'e hteu kaꞈ teˇ kaꞈ law teˇ ha hpaˆ cawˬ ve. Teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ pehˬ k'ai law k'o teˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ pehˬ k'ai law 40, 30, 40 hk'e le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, ceˇ hehˇ hpawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le yaꞈ nyi. Ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le naˍ le, caˇ laˇ taˆ la naˍ, yawˇ la naˍ le. Yawˇ la-oˬ ve yoˬ le, a ma te le k'oˆ k'o mvuhˇmiˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le. Le hk'e k'o ceˇ maiˬ ve kaꞈ yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ve a k'awꞈ shawˍ nyi law k'o 113 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 113 g'aˇ chi awˬ hk'e PCR tehˆ g'a ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ATK tehˆ g'a ve kaꞈ 2368 g'aˇ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo le, ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve chaw cawˬ chehˇ ve mehˍ le. A laˬ hk'e teˇ nyi le le kaꞈ le hk'e k'o, maˇ awˬ ve chaw suh ve kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˆ seˆ maˇ g'a juˇ a ve teˇ moˍ leh le, chaw mawˇ chaw kehˉ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ chi hk'a bon a 80-90% naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˆ seˆ kaꞈ le, juˆ hpehꞈ ve chaw k'o juˆ cawˇ law le. Naˆ tsuhˇ juˆ a k'o a naˬ g'a kaꞈ maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ le, maˇ awˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ a shu yawˇ to yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ juˆ a k'o maˇ hpehꞈ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ to hk'aw lo le awˬ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shaꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve teˇ law lehˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ shaꞈ caˬ hkaˇ bon a naˍ maˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, naˍ maˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ le, nawˬ a tcuhˇ รายงาน piˇ a le sheˍ le. Diesel hpawˇ tiˉ k'o maˇ taˆ sheˍ law ve le hpaˍ-oˬ le, aˉ nyi htaˇ hk'a shuˍ sheˍ yoˬ le. 32 baꞈ 64 saˍ taˇ mehˍ le, diesel. Diesel k'o hk'e ngaˬ hui รถกระบะ teˇ g'uiˬ keu ve naˉ. B10 maˇ k'oˆ, B7 maˇ k'oˆ le, 32 baꞈ 64 saˍ taˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e เบนซิน hpawˇ taˆ ve law, เบนซิน E85 leh awˬ hk'e E20 k'o, E85 k'o awˬ hk'e 50 saˍ taˇ k'awꞈ taˆ ve law shawˉ. 50 saˍ taˇ k'awꞈ taˆ la k'o 35 baꞈ 44 saˍ taˇ gaˬ ve yoˬ, E85 kaꞈ. Peuˬ laˬ htaˇ k'o 10 baꞈ hpaˇ e ve le. Hk'e k'o E20 k'o awˬ hk'e 80 saˍ taˇ taˆ ve ceˇ. Shawˉ k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ maˇ ca keu k'o shawˉ 41 baꞈ 44 saˍ taˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o แก๊สโซฮอล์ 95 leh 91 80 saˍ taˇ taˆ ve law le. Hk'e k'o te liˇ ve 42 baꞈ 55 saˍ taˇ leh 42 baꞈ 28 saˍ taˇ gaˬ ve mehˍ. Teˇ nyi le le taˆ ve, maˇ taˆ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve teˇ ha pa le le ha pa hpfuhˇ hk'a shuˍ caˇ chehˇ ve le. Le chaw ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve naˍ maˇ hpfuhˇ mehˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ, haw shawˉ awˬ lehˬ chaw kehˉ maˇ tuˬ yoˬ. A ma te le k'o mehˍ haw shawˉ g'awˬ k'ai ve vuiˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le, a ciˉ cehˇ peu daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve ปั๊มน้ำมัน lonˉ k'o hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le, yawˇ ราคากลาง a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ a ciˉ k'awꞈ vuiˇ viˇ jaˇ k'awꞈ tawˆ e le k'o hk'aˆ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw k'oˆ laˇ k'o teˇ baꞈ k'oˆ k'o nuˇ gaˬ k'o, tawˇ paˉ k'o 35 baꞈ k'oˆ k'o nuˇ 38 baꞈ hk'e k'ai ve naˉ. Vuiˇ kuiˬ k'o a ciˉ lehˬ taˆ ve le, yawˇ hui naˍ maˇ g'awˬ k'ai vuiˇ ve naˉ. Hk'e k'o shaꞈ caˬ hkaˇ bon a yaꞈ nyi chi kaꞈ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo po htoˇ yaˇ maˆ suhˍ hk'aˬ ma yuˬ g'a ve ceˇ naˉ. Yaꞈ nyi ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ laˬ suhˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. A suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ teˇ laˬ, a suhˉ teˇ suhˉ hk'e 45 miˇ chaw k'oˆ law ma le, taˇ poˆ k'o 45, taˇ poˆ k'o yuˬ g'a ve ceˇ. Chi hk'e yaꞈ nyi ve hk'e te leh a suhˉ teˇ nyi kaꞈ teˇ maˬ yuˬ g'a ve mehˍ. Chi maˇ heˆ kaꞈ teˇ maˬ, a suhˉ teˇ nyi kaꞈ teˇ maˬ yuˬ nawˇ kaꞈ a ma k'oˆ le, kehˬ paˍ taˇ awˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve chi kaꞈ le, teh hkaˉ suhˍ g'awˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo doˆ laˬ law ceˇ. Le yaꞈ maˆ suhˍ naˉ le, teˇ laˬ suhˍ hk'e ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuˬ mehˆ suhˍ maˇ poˬ g'a naˉ le. Taˍ nyuˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma chi beuꞈ le, naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e te faˉ laˬ kaꞈ hpuiˇ yuˬ leh hpehˇ laˇ k'o, hpuiˇ chaw naˍ hk'awˇ daꞈ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma le. G'a ve naˉ le hk'e k'o, a le g'a maˇ jaˇ oˬ ve naˉ le, yaꞈ maˆ suhˍ le cheꞈ teh hkaˉ suhˍ suhˍ teˇ nyi tcuhˉ lehˬ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ le. G'a maˇ ve le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, maˇ daꞈ ve taˇ kaˍ te ve law k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le, le g'a hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ law k'awꞈ nyi a nyi sheˍ. A lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ยาสมุนไพร k'oˆ ve suhˉ gui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve kaꞈ k'awꞈ te hawˇ ve teˇ moˍ le. Shaˍ tiꞈ te law mehˍ, a ma te le k'o awˬ hteuˍ law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ hteuˍ te a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le oˇ ยาสเตียรอยด์ teˇ hpaˍ pawˇ maˇ law ceˇ. ยาสเตียรอยด์ chaw le dawˬ a k'o, naˬ ve kaꞈ cawꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ maˇ naˬ kaꞈ hkehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkehˇ ve mehˍ. A moˍ naˆ tsuhˇ shaˉ pehˇ a la k'awꞈ naˬ ve, k'awꞈ naˬ k'awꞈ naˬ dawˬ jaˇ k'o hk'e k'ai la ve ceˇ naˉ, hpuiˇ peu-eˬ ve ceˇ. Awˬ kaˉ k'o hpuiˇ peu-eˬ ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ la k'o yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ, k'e maˇ gaˬ-oˬ, mui maˇ gaˬ-oˬ, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ pawˆ ve naˆ tsuhˇ chaw dawˬ a k'o naˬ ve chaw hk'a jawˬ-e na-e ve k'oˆ ma le. Yawˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˬ maˇ leh dawˬ maw a laˇ k'o le, neˇ hui chaw yaˇ ve awˬ mvuhˇ k'o awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ hpuiˇ peuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, hk'a dehꞈ nyi le chi teˇ hkui suhˉ gui naˆ tsuhˇ k'oˆ leh le, ยาสมุนไพร k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ te hawˇ chehˇ ve law ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ yuˬ g'a maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve kaꞈ a lo chaw kaꞈ awˇ g'aˇ yuˬ g'a law. Ceˇ maˬ ceh teˇ maˇ heˆ mvuhˇ ขอนแก่น hpawˇ kaꞈ le awˇ kaꞈ awˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Awˇ kaꞈ. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ ยาสมุนไพร k'oˆ ve 26,000 kawˇ ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ mehˍ le สารสเตียรอยด์ pawˆ ve teˇ teˇ law ceˇ. Hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ suhˍ yaˇ kehˇ peuˬ a naˉ ทะเบียน kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ-e ve nyiˇ laˬ suhˍ hpaˆ yuˬ g'a ceˇ. Le a lo le laiˉ ceuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ teꞈ le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve chi kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve lehˬ, shaˍ chi hkaˇ bon awˬ mawˇ geh k'ai ve daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ te hawˇ ve chi kaꞈ le, a hkawnˍ maˇ g'a law k'o, naˍ mvuhˇ naˍ taweh hawˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบยา k'oˆ ve naˉ, 2516 awˬ hk'aw lo teh taˍ ve lehˬ le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ hawˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ le, hawˇ a dawˇ k'o saiˍ hpaw te k'o a hkawnˍ g'a lawˬ ve law. Hawˇ tuˬ ve liꞈ maꞈ g'a lawˬ ve le. Saiˍ hpaw tuˬ ve g'a lawˬ ve naˉ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpaw gaˇ leh hpaw leh hk'e te hawˇ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ hk'aiˍ ce naˉ, htawnˍ hk'aw hk'aˬ nyi hk'awꞈ le. Ngaˇ hk'awꞈ yuˬ hawˇ ce mehˍ le. Hk'e te hpu kaꞈ teˇ meunˍ baꞈ meuˇ ve ce le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te hawˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ te hawˇ guiˇ hpehꞈ laˇ. Naˆ tsuhˇ te tawˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ te hawˇ guiˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ hk'aˇ nawˬ te tawˆ leh awˬ hk'e tawˇ paˉ k'o nawˬ naˆ tsuhˇ chi ve oˉ k'oˍ naˍ naˆ tsuhˇ k'oˆ leh, nawˬ caˇ laˇ ca keu a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hawˉ htaˇ law k'o oˉ k'oˍ naˍ naˆ tsuhˇ chi teˇ mehˆ hk'awꞈ hk'awꞈ naˍ ve g'oˇ peˬ naˍ naˆ tsuhˇ kaꞈ te hawˇ law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ le g'a ลงทะเบียน ve naˆ, a hkawnˍ g'a lawˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ maˬ hawˇ a ve k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ leh caˇ ve dawˬ ve hpawˇ yawˇ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, a kawˆ tuˬ maˇ cawˬ e yehˇ hpehꞈ ve law k'oˆ leh laꞈ lawˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh nawˬ hui te hawˇ hpehꞈ ve le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ mui maˇ k'oˆ, awˬ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a hkawnˍ g'a lawˬ sheˍ ve le, te gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ. A ma te le k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ chaw chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e, suhˆ geu naˆ tsuhˇ ca te hawˇ ve kaꞈ pehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e neˇ g'uiˬ leh awˬ, a shu yawˇ hk'aw ceh te dawˬ maˇ heˆ law k'o, te leh awˬ hk'e hawˇ ve teˇ htaiꞈ gaˬ laˇ law k'o le, shu yuˬ g'a law k'o neˇ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e muiˉ kaꞈ muiˉ leh awˬ hk'e htawnˍ hk'aw kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ haw ve ce le. Hk'e k'o teˇ maˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca te hk'e jaˇ ve naˆ tsuhˇ aˉ lehꞈ g'uiˬ ca keu ve k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te hk'e jaˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ k'oˆ hk'e jaˇ. Naˆ tsuhˇ aˉ lehꞈ g'uiˬ ca keu k'o htuˇ yawˇ k'oˆ leh awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ kaꞈ chehˇ k'ai awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi shu leh ca hto piˇ paˍ cawˬ leh hk'e nawˬ naˆ tsuhˇ aˉ lehꞈ g'uiˬ keu chehˇ ve mawˬ law k'o le, shu g'a ca yuˬ g'a law k'o nawˬ keu paˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ. Le, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui le daꞈ jaˇ ve lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cheuˬ jaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh le, keu cawˇ k'o mawˇ keu laˇ tuˬ yoˬ naˉ le, dawˬ cawˇ law k'o kaꞈ mawˇ tawˍ la tuˬ yoˬ le, hpu kaꞈ maˇ peuˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ tuˉ k'o shu a mehˍ le, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve le. A ma te le, maw le k'oˆ k'o chaw maˇ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ sha g'uˇ tehꞈ ma le. Chaw mawˇ a suhˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai piˇ ve chaw teˇ sha g'uˇ tehꞈ ma mui shuˍ aˉ leh k'awꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a laˇ oˬ naˉ. Le, chi htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui le, naˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai ve, k'ai ve law k'o kaꞈ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve naˉ. Nyi ma gawˬ lehˬ te leh awˬ hk'e yeunˇ hkanˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai teˇ htaˇ a ma te le k'oˆ k'o, chaw naˬ ve awˬ maˇ jaˇ. Kanˉ te paˍ chi awˬ hk'e, kanˉ te paˍ le hk'aˬ ma maˇ heˆ le. Teˇ chi g'aˇ cawˬ law k'o, chaw laˬ ve chaw hk'e awˬ ha g'aˇ le, awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e shu kaꞈ nyi ma haw ve, shu kaꞈ haˆ peuˬ e tcuh gaˇ ve, neˇ hui kaꞈ k'ai k'o neˇ hui kaꞈ haˆ peuˬ e tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o vaiˇ chaw te oˇ hk'e te k'oˆ k'o leh meuˇ gaˬ k'o shu kaꞈ haw haw jaˇ k'o nawˬ kaꞈ haw jaˇ law k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ kuiˬ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ca yeˬ yeˬ g'a te ve le. Mawˇ haw awˬ shaˉ tsuhꞈ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ma taˇ tsuhꞈ piˇ, nyi ma awˬ hk'e gawˬ lehˬ te leh g'a yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o ca cawˬ puiˉ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e naˬ gawˬ ve k'oˆ ve chaw ca law maˇ hpehꞈ leh le. Naˬ leh yeunˇ maˇ g'aˇ oˇ hk'e ve teˇ hk'aiꞈ gaˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai teˇ htaˇ พยาบาล awˬ hoˉ cawˬ le, พยาบาล le. Oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ piˇ a leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui hkanˍ maˇ g'aˇ oˬ law, a ciˉ sheh hkiˬ laˇ hpehꞈ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ ca zuhꞈ tcuh laˇ kuiˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e na piˇ hpehꞈ aw le. Shu kaꞈ maˇ yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ shu na dawˆ na caꞈ dawˆ oˇ hk'e te law teˇ k'o neˇ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ hk'e k'o shu kanˉ te paˍ kaꞈ shu kaꞈ hui jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha law kanˉ kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a ve naˉ le oˇ hk'e k'ai ve. Teˇ nawˬ mawˬ k'aw ngaˇ jaˇ nehˬ peuˬ. Ngaˬ hui jaˇ ve. Hk'e k'o le k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ taˇ chi teˇ law le. Mvuhˇ awˬ shaˍ ca hkaˇ bon. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ toˉ k'o ca vaꞈ taˍ le miˬ tcuhˉ hpawˇ hpawˇ chi k'o maˬ yaꞈ hk'aˇ maˬ mvuhˇ miˬ paˇ maˇ hpaw laˇ ce. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ hpawˇ maˇ hpaw ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi kaꞈ le, mvuhˇ awˬ miˬ tcuhˉ awˬ naˉ le อำเภอแม่สอด le จังหวัดตาก hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw le hk'aw loꞈ la ve heh puiˉ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la ve le 156 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ 83 g'aˇ, yaˇ miˇ ma 73 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh chaw shu shiˍ laˬ paˍ cawˬ ve law k'oˆ ma le, teˇ g'aˇ ve a le, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ hk'aw suhˍ loꞈ la g'a k'o 25000, 29000 hk'e g'awˆ ve law ceˇ. Le, hk'e te yuˬ g'a maˇ lawˬ le. 156 g'aˇ yuˬ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, miˬ tcuhˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ toˆ gu heh poˬ law mvuhˇ จังหวัดตาก hpawˇ k'awꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ yawˇ maˇ hpaw heꞈ ceˇ k'oˆ ma teˇ yaꞈ la k'o, yawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ a ciˉ suhˍ shaꞈ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve teˇ ceuˬ chi hk'e maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chi a ciˉ mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh le bawˆ daꞈ ve awˬ na hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, bawˆ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui jehˬ awˬ maˇ hpehꞈ sheˍ ve naˉ, hpaw maˇ hpehꞈ sheˍ ve. Hk'e te leh miˬ tcuhˉ ceˇ haiˇ hpawˇ ve kaꞈ maˇ hpaw heꞈ le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ hpaw heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw kaꞈ hk'aw loꞈ la ve kaꞈ yuˬ g'a maˇ leh le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la kaꞈ maˇ leh naˉ. Hk'e k'o, maˇ hpaw heꞈ mehˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ le na loꞈ la taˍ ve le chaw mawˇ hpu mehˬ hk'aˬ htaˇ loꞈ la ve le ceˇ. Chaw mawˇ hpu chi awˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o le teˇ ha pa le le nawˬ hui g'a jaw meuˍ ve 10 nyi hk'e htaˇ k'o loꞈ la ve law. 10 nyi laˇ, 15 nyi laˇ. 10 nyi chaw mawˇ hpu le, a sheh hk'e k'o mawˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ te loꞈ la leh le. Hk'e te leh chaw mawˇ hpu chi teˇ hpaˍ law k'o, awˬ pa taw hk'aw yuˬ ve, teˇ hpaˍ law k'o shu yuˬ k'oꞈ e ve, oˇ hk'e cawˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o บัญชี hk'aw loꞈ la ve. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu k'awꞈ htehꞈ laˇ ve chi kaꞈ oˇ loꞈ la ve yoˬ le, oˇ ve geh teˇ geh loꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ g'a ve chi le, 50 baꞈ leh 100 baꞈ ve chaw, teˇ ha pa le le 15 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. Mawˇ pa caˇ tuˬ ve hk'e le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ heˆ. Hk'e k'o oˇ 15 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh 50 baꞈ leh 100 baꞈ ve chaw le, teˇ ha pa pun teˇ ha pa maˇ yuˬ kaꞈ hpehꞈ aw. Paw daꞈ leh maˇ la htaˇ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ kaꞈ hpehꞈ aw ceˇ. Hpu yuˬ g'a ve le chaw le 50 baꞈ leh 100 baꞈ g'a ve le peuˬ laˇ ve, teˇ ha pa htaˇ law k'o le teˇ hpaˍ 500 baꞈ g'a, teˇ hpaˍ 250 g'a ve naˉ. Le oˇ ve a k'o chehˇ ve le chi ve chaw k'awꞈ caˇ leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 900 pa hk'a geh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 100 te leh 150, maˇ heˆ, 200 laˇ, oˇ ve laˇ, maˇ heˆ, 50 baꞈ leh 100 chaw mawˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw ve k'oˆ chehˇ ve chaw, 200 cawˬ ve baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ teˇ kaˬ g'a ve 50 baꞈ leh 100 baꞈ le chaw mawˇ hk'awꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve mehˍ le baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo g'a ve chaw, peuˬ aˉ leh chaw mawˇ hpu k'o chaw mawˇ hpu paˉ awˬ g'a ve le a shaꞈ hk'a suhˍ naˉ le oˇ ve k'o le, k'awꞈ htehꞈ laˇ ve 100 taˍ leh 250 ve, oˇ ve chaw chaw mawˇ hpu le nyiˇ hpawˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ maˇ na cehˬ ve awˬ hk'aw lo na laˇ ve htaꞈ pa taw le, na heuˆ na g'a na cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˇ bon a chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le online hpawˇ maꞈ tehꞈ te ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o teˇ kaˬ kaˬ law k'o le laˇ computer game teˇ g'uiˬ hpawˇ a le oˇ hk'aw te ve law ceˇ. Maꞈ tehꞈ te ve online le. Hk'e k'o yuˬ g'a maˇ law mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ 30 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ve naˉ. Hk'e k'o le online hk'aw maꞈ tehꞈ te ve hpu yuˬ g'a ve hk'aˬ nyiˇ laˬ baꞈ naˉ. 240 laˬ baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. 240 baꞈ maˇ mehˍ. 240 laˬ. Poˬ htoˇ cawˬ e ma maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ awˬ hk'aw lo le. Chaw chi ma ma kaꞈ maꞈ tehꞈ te law le online hk'aw kaꞈ le. Oˇ le chi kaꞈ naˉ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maꞈ tehꞈ te ve chaw shaꞈ ca hkaˇ bon nawˬ k'oˆ hk'e le le awˬ leh meuˇ law k'o awˬ miˇ ma kaꞈ pa caˇ hk'e la k'oˆ ve le yoˬ laˇ. Aˬ miˍ yeˬ toꞈ ve chi awˬ cehˬ hkui leuˇ a sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ tehꞈ liꞈ paˍ teˇ moˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e cehˬ hkui kaꞈ maˇ leuˇ k'o awˬ miˇ ma kaꞈ taˍ lehꞈ la k'oˆ ve. Oˇ hk'e taw taw lehˬ a heˆ nawˬ maˇ taˍ lehꞈ la ceˇ leh awˬ miˇ ma kaꞈ, miˇ ma kaꞈ taˍ lehꞈ sheˍ la k'oˆ ve. Hawˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ hawˉ caˇ peuˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ taˍ lehꞈ ve. Ngaˬ kaꞈ mawˬ jawˇ le oˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ nawˉ meuˇ hk'aw chehˇ htaˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le awˬ lawn teˇ lawn yuˬ naˉ chi awˬ leh meuˇ teˇ lawn yuˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve le. Uˉ k'oˍ naˍ ve le laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'o, oˇ ไมเกรน taˆ laˇ ve uˉ k'oˍ naˍ ve k'oˆ ve ไมเกรน k'oˆ ve chi le chi hk'e te naˍ ve ceˇ uˉ k'oˍ teˇ paˉ diˆ diˆ te naˍ ve le. Peuˬ aˉ k'o le uˉ k'oˍ diˆ diˆ te naˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aw chi le teˆ teˆ k'ai ve k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ naˍ leh ngaˬ suhˍ jaˇ chi le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o g'aˇ naˍ laˇ k'o, hkui g'awˇ laꞈ sheh kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ k'ai ve. Le mehˆ suhˍ kaꞈ peꞈ tawˆ la la ngaw ngaw k'ai ve, awˬ g'euˆ ba ve kaꞈ nyi maˇ hpehꞈ le, awˬ hkawˇ na bawˬ ve kaꞈ le na maˇ hpehꞈ hpehꞈ oˇ hk'e k'ai ve, mehˆ suhˍ chi le mehˆ hk'a chaw teˇ hk'aˇ awˬ le peꞈ tawˆ e ngaw ngaw k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o caˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ le, hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ kaꞈ k'ai ve. Chi ve lehˬ le uˉ k'oˍ naˍ ve migraine k'oˆ ve teˇ yanˇ, maˇ awˬ ve teˇ hkoˇ baˆ ceh naˍ heꞈ ve mehˍ, teꞈ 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 le diˆ diˆ te naˍ ve, a loˇ loˇ g'a naˍ laˇ k'o aˉ htiꞈ juˆ ka laˇ hk'e k'ai mehˍ. Oˇ ve teˇ hk'e k'o jaˇ jaˇ ve. Chi hk'e te laˇ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ naˆ tsuhˇ ca vuiˬ dawˬ e hpehꞈ le. Maˇ hpehꞈ le, naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'ai leh mawˇ piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ cawˬ teˇ yanˇ le ngaˬ hui uˉ k'oˍ naˍ ve migraine naˍ ve diˆ diˆ te naˍ ve chi le, chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le awˬ suhˍ ca oˉ nawꞈ nehˉ hk'aw caˍ piˇ chehˇ ve chi hk'a dehꞈ taˆ maˇ gaˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le mawˇ piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ cawˬ le awˬ suhˍ caˆ le hk'a dehꞈ a ciˉ k'ehˬ la tuˬ yaˇ hk'a yaꞈ e lawꞈ leuˆ k'oˆ ve naˆ chaw k'awꞈ piˇ a le oˇ ve teˇ g'uiˬ piˇ laˇ-oˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ le hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ kaꞈ maˇ na mehˍ chi. Nyiˇ suhˍ dawˬ kaꞈ shehˆ suhˍ dawˬ kaꞈ maˇ na. Hpaˍ laˬ suhˍ chi maˇ maˇ dawˬ keu k'o teˇ hkui jehˇ g'a ve. Maˇ na, maˇ hkehˇ. Yawˇ laiˉ suhˍ dawˬ k'o jehˇ g'a ma te le k'o, naˆ tsuhˇ ve yawˇ ve awˬ shaˉ ca nyiˉ kuiˬ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ maˇ dawˬ leh awˬ hk'e neˇ hui jehˇ g'a htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'e neˇ hui ve awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ teˇ g'aˇ awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ kanˉ te hehˇ jaˇ leh maˇ hpehꞈ ve. Chi ve ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'o awˬ hk'e a ma te daꞈ jeˇ hpehꞈ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ naˆ tsuhˇ dawˬ keu leh chi hk'e hpehꞈ k'o chi oˇ ve ไตวายเฉียบพลัน k'oˆ ve, oˇ ve laˬ ve le. Awˬ laˇ suhˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ pawˆ tiˉ luˬ e ve naˉ, awˬ laˇ suhˍ kaꞈ maˇ k'oˆ. Hk'e k'o awˬ shehˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ guˇ e ve oˇ hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve naˉ, awˬ shehˍ guˇ, awˬ shehˍ heh ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ cawˬ ve mehˍ le, migraine naˆ tsuhˇ k'oˆ ve naˆ tsuhˇ chi heh ve teˇ hk'e yaˇ kehˉ poꞈ heh ve teˇ yanˇ shaˍ chi hk'a k'o, morphine kaꞈ g'a juˆ ve teˇ hpaˍ k'o naˍ jaˇ k'o, le uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve naˉ. Chi peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ jaw ve le uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ ธรรมดา dawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ g'uiˬ g'a juˆ ve morphine k'oˆ ve oˇ ve g'a juˆ keu ve, oˇ ve juˆ keu htaˇ teˇ hkui gaˬ htaˇ hkehˇ ve mehˍ le. A loˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ uˉ k'oˍ naˍ ve chi teˇ yanˇ le, a lo chaw naˍ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˍ ve chi teˇ yanˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ, haw a kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Nyi ma hk'aw dawˇ maˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ kaꞈ uˉ k'oˍ hk'aw taˆ la laˇ ve le. Teˇ hkui teˇ awˬ shaˉ dawˇ taˆ laˇ ve hk'e cawˬ ve mehˍ le. Chi ve awˬ ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw le, awˬ kaꞈ awˬ caˇ yaˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, shaˍ chi ma taˇ caˇ k'oˆ ve law mawˇ k'oˆ ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh hk'a dehꞈ caˇ ceˇ. Hk'e te leh แป้ง cawˬ maˇ ve le awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ma taˇ caˇ k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ k'oˆ ve, a naˍ chi haꞈ shaˉ leh maˇ na u ceˇ le. Nyi haˉ leh awˬ to maˇ gu leh maˇ faˍ k'o, hpehꞈ gaˇ laˇ k'o hpehꞈ ve teˇ hkui teˇ kaꞈ chehˇ daꞈ jeˇ kaꞈ. Hk'e k'o le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui nyi ma g'a taˍ g'a ve ceˇ k'oˆ ma le, oˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ migraine htaꞈ caˉ daꞈ ve uˉ k'oˍ diˆ diˆ teˇ hkuˇ baˆ te naˍ ve a naˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ shaˍ ca hk'a bon a, awˬ leh meuˇ hpawˇ le teˇ pawˆ lehˬ le, oˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ Laˇ hu yaˇ miˬ toꞈ ve htaꞈ ga laˬ ve awˬ lawn nawˬ a ciˉ k'awꞈ รายงาน piˇ le hk'aˬ hk'e le hpu hk'aˬ ma loꞈ la g'a ve le. A miˇ haˉ htaˇ kaꞈ a ciˉ รายงาน laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a miˇ haˉ htaˇ g'a ve teˇ pawˆ nawˬ hui a teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo le, aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo paoˇ piˇ leh awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ g'a taˍ ve, aˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve naˉ, caˇ laˇ chi awˬ hk'e 2600 leh aˉ nyi htaˇ chi awˬ, aˬ miˉ aˉ htaˇ k'awꞈ g'a ve, aˬ miˉ aˉ kaꞈ 1300 k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Aˬ miˉ aˉ 1300 k'awꞈ g'a ve chi awˬ hk'e, hpaꞈ taiˆ chaw le laˇ cha ni kaw aˬ miˉ aˉ kaꞈ g'aw laˇ le, oˇ ve kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o, คุณแสงคำ le, ciˇ mehˍ chehˇ ve yawˇ kaꞈ, aˬ pi ma kaꞈ 200 baꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o, ca lan leh na beˬ kaꞈ le Laˇ hu hk'aˆ chehˇ kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ ve. Aˬ liꞈ maˆ sehˇ yi kaꞈ le, 100 baꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o, aˬ miˉ aˉ htaˇ g'a ve 1300 baꞈ le. Hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ g'a ve taˇ vaˇ g'a leh awˬ hk'e aˬ miˉ aˉ g'a ve pawˆ daꞈ la k'o, hk'e chi teˇ hkui maˇ miˬ hpawˇ le, maˇ miˬ hpawˇ yehˬ aˬ miˍ tuˬ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve hpu 3900 gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ nyi a yehˬ cawˬ ve hk'e te leh, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ cuˬ a leh le, a shinˉ nyi gaˬ laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, taˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ miˉ hpawˇ a heˆ le. Awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˉ aˉ htaˇ maˇ g'a kaˇ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ suhˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui leh taˇ gaˇ law k'o le, ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ ve naˍ baꞈ mehˆ le, ธนาคารกรุงศรี chi ve teˇ maˬ oˇ loꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ a ciˉ hto laˇ sheˍ le. Liꞈ mehˆ a ma le naˍ, โทรศัพท์ mehˆ mehˍ le. Liꞈ mehˆ 2211331674 chi ve le. หมายเลขธนาคาร chi teˇ maˬ oˇ keu laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e chi ve oˇ keu laˇ law k'o hk'e awˬ bon te leh, awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o nawˬ maˇ k'oˆ law ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ heˆ kaꞈ Messenger hpawˇ hto laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ slip teˇ hpaˍ feu laˇ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ le. Shaˍ teˇ hk'a bvuhꞈ le, oˇ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ TV cawˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ teh a leh le, nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'a shuˍ le loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'a gaˬ gaˬ tuˬ naˉ le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh cuˬ tcuhˉ laˇ tuˬ yoˬ le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'aw teˇ hk'awˇ chehˇ ve kaꞈ Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o meuˇ shaꞈ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a suhˉ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve 11 g'oꞈ ceˇ mehˍ le. 11 g'oꞈ chi hk'a peu-eˬ toꞈ peuˬ ve law le. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui kaꞈ chi teˇ hkui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suh le, teˇ g'aˇ ve awˇ ngaˇ chi baꞈ laˇ teˇ ha baꞈ laˇ le ngaˬ hui cawˬ ve awˬ g'aˇ hk'a suh taˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve le awˬ viˉ nyi tawˇ shaˍ gaˇ ve chi hk'e teˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi yaˇ kaꞈ nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve sha taˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hpaw maˇ haˆ ce le. Hk'e ce teˇ heˍ mehˍ mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ mawˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ yaꞈ puiˉ chaw ngaˬ nyi nyi ve Facebook hpawˇ kaꞈ 1200 g'aˇ hk'e ce tiˉ taˆ la mawˬ dawˇ leh, laiˉ kaꞈ law k'o hpaw maˇ hpehꞈ law le. Aˬ miˉ aˉ piˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ kaˉ la nawˉ hkiˇ ve, oˇ ku laˇ maˇ g'a, peu laˇ maˇ g'a, nyi maˇ g'a k'oˆ leh le. Wi-Fi maˇ cawˬ law k'o nuˇ hpawˇ chaw mvuhˇ oˇ ve mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh awˬ hk'e aˬ miˍ suh laˇ k'o maˇ cawˬ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve k'awꞈ hk'oˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui YouTube hpawˇ ve g'awˇ lawˉ g'aw piˇ a le shaˍ chi hk'a hawˉ yaꞈ la chi teˇ hkui g'awˇ k'o maˇ g'aw. Laˇ taˍ na le ngaˬ e miˬ le chi hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ caˇ peuˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ce le awˬ bon jaˇ le. Sonia kaꞈ nyi ma suhˍ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon a le. Na sa le laˆ kaꞈ le awˬ lehꞈ peuˬ leh law nyi a ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma oˬ ce le teˇ hkui haꞈ piˇ shaˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ le. Saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma, oˇ ve chaw mawˇ hpu, oˇ ve hk'aˇ ma da k'oˆ ve teˇ lawˬ, hkawꞈ chi hkawꞈ k'o teˇ leh k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve meh maˇ heˆ law k'o maˇ g'a law k'o. A g'a heˍ ve awˬ chi teˇ ha pa aˬ. Ha pa maˇ heˆ, ngaˬ hui geh k'o vaˇ hteˇ haꞈ k'o awˬ pa taw yuˬ k'o la k'o ma yaꞈ nyi. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve. Teˇ ha pa teˇ ha pa vaˇ hteˇ haꞈ g'uiˬ k'o yuˬ k'o la ve. Oˇ ve awˬ hk'e yawˇ maˇ heˆ oˇ teˇ maˬ k'o maˇ g'a, oˇ ve maˇ cawˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa taw na nyi k'o, yawˇ hui geh maˇ gaˬ la k'o te hpu te, maˇ gaˬ la, maˇ gaˬ la heˆ k'o, le maˇ gaˬ la heˆ k'o yawˇ ve te ve le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ piˇ laˇ ve le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ yawˇ laˬ laˇ ve oˇ hk'e cawˬ ve le. Maˇ gaˬ la heˆ law k'o e. Chi maˇ pa cha laˇ maˇ keˬ keˬ ve oˇ ve teˇ htaiꞈ k'o, laiˉ g'aˇ paˍ teˇ chaw oˇ meh biˇ bawˬ paw chehˇ ve, yawˇ nawˬ maˬ teˇ ca htoˇ na nyi hk'aˬ htaˇ g'a ve naˍ hk'e k'o le. Yoˬ law nyi nyi shawˉ teˇ ha pa loꞈ la naˍ le chi teˇ ha pa maˇ gaˬ la k'o kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o chi teˇ ha pa taˍ g'a ve k'oˆ a ve le. Chi teˇ ha pa nawˬ hui g'a ve peuˬ laˇ ve teˇ ha pa ve nehˬ awˬ peuˬ laˇ ve teˇ ha pa ve peuˬ laˇ ve awˇ ha pa ve awˬ chi teˇ ha pa g'a ve hk'e k'o chi teˇ ha pa k'o shawˉ oˇ hk'e htaˇ e, chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ loꞈ la ve k'oˆ la oˇ ve hk'e k'o shawˉ ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ g'a ve naˉ. Oˇ ve taˍ g'a ve, oˇ teˇ ha pa ve law chi ngaˇ ha pa ve k'awꞈ law nyi a teˇ yehˬ nawˬ. Chi pa teˇ chaw ngaˬ hui teˇ hk'aˇ ve chaw mawˇ maˇ leh, hk'e te k'oˆ kaꞈ maˇ g'a leh nawˬ maˬ kaꞈ paˉ mawˬ leh nawˬ maˬ na nyi hk'e k'oˆ la. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le. Yoˬ le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ pawˆ g'a ve peuˬ laˇ ve awˇ ha pa ve g'a ve law ngaˇ ha pa ve chaw shawˉ, shawˉ ha pa suhˉ hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ve le. Yoˬ yoˬ hk'e ve. Oˇ hk'e le. Naˍ htiˇ caꞈ law k'oˆ leh awˬ leh oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ le. Chi awˬ hk'e awˬ hawˉ teˇ g'aˇ mehˍ nawˇ na naˍ saˍ liꞈ laˇ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o bon ni daˇ kaꞈ le, hk'aˬ tuˉ a fuiˍ laˇ awˬ bon g'a mehˍ le. Nawˇ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh แชร์เสร็จแล้วนะครับ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Ka taˇ a ma bvuhꞈ a na shaˍ awˬ bon g'a mehˍ le. Bvuhꞈ laˇ ve, hk'e k'o na bon maˇ k'oˆ, caꞈ la maˇ k'oˆ, bon ni daˇ maˇ k'oˆ le, Laˇ huˍ YouTube maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu suhˍ ha laꞈ ma peuˬ ha awˬ kaꞈ tuˉ a fuiˍ laˇ awˬ bon jaˇ le. Hki laˆ hki hta k'oˆ leh hk'e สวัสดีครับ ceˇ สวัสดีครับ le ขอบคุณท่านพิธีกรทั้งสองท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. Hello, hello, kaˇ le naˍ. Hello, โทรศัพท์ te laˬ naˍ, uˉ ma k'awꞈ te laˇ le. Hello, kaˇ le naˍ. Eˬ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hello, kaˇ mehˍ, haˉ k'oˆ a nyi. Ngaˬ pa ngaˬ e a tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ peuˇ leh cawˬ awˬ pi g'aw suhˍ peuˇ laˇ leh awˬ pi kaꞈ k'ai-oˬ, awˬ pa e kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ e guiˇ la meuˬ daꞈ jaw leh nawˬ mvuhˇ shawˍ chehˇ ve k'oˆ leh tawˇ shaˍ bon piˇ gaˇ ve. Eˬ, haˉ k'oˆ a nyi k'oˆ piˇ a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ e na tehˉ meh ve, ngaˬ pa yiˍ sehˉ meh ve, oˇ ve a, k'oˆ piˇ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ cawˬ mehˍ, chehˇ sha chehˇ mehˍ, k'oˆ piˇ gaˇ ve. Awˬ yaˇ paˍ maˇ meh hk'aˬ chehˇ a le naˍ. Yaˇ paˍ htoˇ a meh ve, hoꞈ caˬ hk'aˬ chehˇ ve, chi beuꞈ cawˬ k'o tiꞈ hawˉ chehˇ a ve. Awˬ kaꞈ maˇ k'oꞈ e kaꞈ mvuh jaˇ-oˬ, cawˬ k'o tiꞈ hawˉ chehˇ a ve. Kanˉ te caˇ chehˇ ve, k'awꞈ shaˉ te caˇ chehˇ ve, cawˬ htaiˇ maˇ k'oˆ a g'a ve, cawˬ chehˇ naˆ ve, suˍ hpa nu ve a g'a ve, suˍ hpa ve ngaˬ miˇ a na nuˆ meh ve. Hk'e te leh nawˬ pa nawˬ e a le, tawˇ shaˍ peuˬ laˇ tuˬ, bon hto peuˬ laˇ naˍ dawˇ leh, tawˇ yaw daꞈ jaˇ leh tawˇ peu piˇ gaˇ ve maˇ te daꞈ jaw leh maˇ jaˇ leh. Nawˬ maˇ meh ve naˆ nuˆ a laˇ-oˬ. Htuˇ a, htuˇ a. Htuˇ a le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ shaˍ hpawˇ chehˇ ve na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o le, Yiˍ sehˉ la na tehˉ yaˇ paˍ htuˇ a, chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ chehˇ a ve, yawˇ kaꞈ yehˬ k'a kaꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ law k'o, yawˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 061-9200-3775 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ yaˇ paˍ htuˇ a chaw Htaiˇ miˬ awˬ kuˉ hteˆ hawˉ lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ tawˇ shaˍ feu laˇ ve dawˇ nawˇ a k'oˆ leh le. Oˇ hk'e le ngaˬ kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ-oˬ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ mawˬ le shehˆ. Yaꞈ bon a mehˍ. Oˇ hk'e le, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la chehˇ mawˬ leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi k'awꞈ g'a laˇ shaˍ. Hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ hk'e k'o kaꞈ tuˉ awˬ feu laˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ dawˇ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh hkawꞈ a hkawꞈ chi awˬ g'aˇ taˆ la law ceˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ a ceuˬ ceuˬ caꞈ maˇ mawˬ le. Kaꞈ tuˉ awˬ feu taˆ laˇ mehˍ k'o hk'e k'o kaꞈ tuˉ awˬ feu laˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ ma peuˬ juˆ taˆ laˇ ve, teˇ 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 feu laˇ maˇ k'oˆ le. Nyi ma suhˍ awˬ feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o กดไลค์ กดแชร์ tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh chaw Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a le. Chaw hpawˇ k'awꞈ nyi a haˍ le. Chaw hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ maˇ awˬ ve laꞈ nawˇ peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha le nyi ma suhˍ suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ awˬ e awˬ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Shawˉ teˇ suhˉ gaˬ ve yoˬ le, shawˉ teˇ suhˉ. Chi teˇ suhˉ le nehˬ. Shawˉ suhˉ nyi yoˬ. Le chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ le, awˬ e awˬ nyi cawˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve le, hk'a peu-eˬ ve awˬ e awˬ nyi naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e shawˉ 16 nyi aꞈ cawˇ ve mehˍ le. 16 nyi Htaiˇ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ ma awˬ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve le. Awˬ e awˬ nyi maˇ heˆ le, awˬ e awˬ nyi 12 nyiˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ le awˬ yaˇ awˬ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ yaˇ awˬ nyi naˉ. Hk'e k'o yaˇ tiˇ yaˇ tiˇ meh ve teˇ g'aˇ บัญชี awˬ meh aˬ ma le ceˇ, บัญชี awˬ meh, yawˇ awˬ meh สมเด็จ meh ve le awˬ meh le, บัญชี awˬ meh le สมเด็จ meh ve le. Maˇ moˍ. Hpaw kaꞈ pawˆ taˆ e ve yawˇ คอมเมนต์ taˆ la chehˇ leh awˬ hawˉ nawˬ g'aꞈ yuˬ maˇ peuˬ le. คอมเมนต์ taˆ la chehˇ k'o yawˇ pawˆ taˆ e ve le. Haꞈ ma g'a g'aꞈ k'o maˇ moˍ ve mehˍ le. Taˆ la htaˇ teˇ hkui le Facebook chi yawˇ ve maˇ jaˇ leh le hk'e k'ai k'oˆ ma le taˆ e ve awˬ naˆ taˆ e k'o maˇ mawˬ ve le. Le mehˇ cuˬ hk'aˇ awˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ, a ciˉ ciˉ laˬ mehˍ ceˇ mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve hehˉ le a ciˉ ciˉ laˬ mawˬ. Mehˇ cuˬ hk'aˇ awˬ kaꞈ laˬ mawˬ ceˇ le mehˇ cuˬ kaꞈ laˬ lawˬ. A moˍ lawˬ teˇ hkui tiˉ kaꞈ hk'e k'o บัญชี chi ve awˬ hk'e ธนาคารกรุงศรี yoˬ le ngaˬ awˬ meh hk'e สมเด็จ meh ve le nawˬ hui leh awˬ hk'e teˇ hkui k'awꞈ caˉ daꞈ gaˇ lo k'o teˇ hkui k'awꞈ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a le. Chi awˬ hk'e nawˬ hui dawˇ chiˇ gaˇ chiˇ leh taˇ ve lo hk'aˬ ma taˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ meh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon naˉ ngaˬ nyi g'a awˬ pon maˇ heˆ a. Le ngaˬ nyi g'a awˬ pon maˇ heˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ le. Cawˬ nyi piˇ a k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ nyi kaꞈ cawˬ nyi laˇ chehˇ ve le chi. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ hui ve รายการ chaw teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ te leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ kaˬ lo le nawˬ hui htaꞈ teˇ geh teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve le. Sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le ngaˬ hui le Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la ve hpawˇ naˉ hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le, saˍ maˍ fehˇ liꞈ hkehˇ chiˇ g'uiˬ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Sawˉ hpeuꞈ haˉ suhˍ naˍ riˍ htaˇ law k'o hk'e saˍ maˍ suhˍ naˍ riˍ laˇ suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ laˇ. Suhˍ naˍ riˍ, suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ k'awꞈ k'oˆ a ve le. Suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ, suhˍ naˍ riˍ law, suhˍ naˍ riˍ ve sawˉ hpeuꞈ hk'e suhˍ naˍ riˍ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve a suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ le. Sawˉ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ hk'e k'o hk'e saˍ maˍ fehˇ riˍ le Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon saˍ maˍ fehˇ riˍ suhˍ naˍ riˍ aꞈ k'o sawˉ hpeuꞈ taˍ ve naˉ hkehˇ chiˇ g'uiˬ te maˍ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ te puiˉ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o suhˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui suhˍ naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve cawˬ yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ suhˍ naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve suhˍ naˍ riˍ hiˉ naˍ riˍ le Laˇ huˍ yaˇ tawˇ daꞈ leh naˉ. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ law k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve mehˍ le. Suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ taˍ tuˬ yoˬ le. Suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ Htaiˇ miˬ hpawˇ hk'e te leh maˇ miˬ hpawˇ suhˍ naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ taˍ tuˬ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ suhˉ le chi gaˬ la tuˬ ve teˇ suhˉ law k'o hk'e awˬ yanˇ tcuhˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ law k'o hk'e taˍ hpaw laˇ tuˬ yoˬ le ngaˬ hui chaw hpawˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ la gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ gaˇ ve loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ geh bon lawˬ hpehꞈ ve peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a ciˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve naˉ liꞈ hkawˇ k'a pfuhˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ k'a gaˇ k'oˆ law k'o hk'e hto laˇ loꞈ la leh awˬ hk'e k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ meh k'aˇ meh chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ meh awˬ bon uiˍ jaˇ.